Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant ar yr Aelwyd. Yn arwain ein gwasanaeth y bore yma bydd y Parchedig Rhian Linacre. Heddiw yw'r pedwerydd Sul yn nhymor y Deyrnas, sef Sul olaf y flwyddyn eglwysig. Ar y Sul hwn mae'r Eglwys yn cyhoeddi Brenhiniaeth Crist, Iesu yw'r Iôr. Pob perchen anadl ym mhob man, dan gwmpas haul y nen, ar fôr a thir mewn gwlad a thref, coronwch ef yn ben. Dyrchafer enw Iesu cu gan seintiau hys y nen, a holl aneuryf luoedd nen, coronwch, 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 coronwch ef yn ben. Angylion glân sy'n gwylio'n gylch oddeutu'r orchymyn. Dros gorlion neu llywodraeth gref, coronwch, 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 coronwch ef yn ben. Harflu'r merthyr isim uwchlaw erlyniaeth brawn a sen, a llafar glod ac ucheledd, coronwch, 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 coronwch ef yn ben. Pob perchen ar dylan pob man dan gwmpas haul y nen. Ar fôr a thir mewn gwlad a thref, coronwch, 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 coronwch ef yn ben. Yn uchaf oll bo enw'r hwn fu farw ar y pren. Trwy'r ddaear faith ac yn y nef, coronwch, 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 coronwch ef yn ben. Yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. A'th gadw di yng nghariad Crist. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrugaredd. Bydded i'th nerth orchfygu ein gwendid, i'th lewyrch oleuo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy Fab, ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha, Crist trugarha, Crist trugarha. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha. Cyffeswn yn ostyngedig ein pechodau ger bron yr holl alluog Dduw. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy Fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuai i ni'r cwbl a aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr Hollalluog Dduw, sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol a drugarhao wrthych, a'ch rhyddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Moliannwn di, bendithiwn di, a folwn di, gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, Arglwydd Dduw, frenin nefol, Dduw dad holl alluog. O Arglwydd unig mab Iesu Grist, o Arglwydd Dduw, oen Duw, mab y Tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trugarhau wrthym, trugarhau wrthym, tydi sy'n eistedd ar fy heulaw Duw Dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r Arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r Ysbryd Glân, sydd o'r uchaf yng ngogoniant Duw Dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y Colect i Sul Crist y Brenin. Gweddïwn. Dad tragwyddol, yr esgynnodd dy fab Iesu Grist i orseddfainc nef iddo deyrnasu dros bob dim yn arglwydd ac yn frenin. Cadw'r eglwys yn undod yr ysbryd ac yn rhwymyn tangnefedd, a dwg yr holl greadigaeth i addoli wrth ei draed ef. Caniatâ hyn er mwyn dy fab Iesu Grist, i'r hwn gyda thi a'r Ysbryd Glân y bo'r deyrnas, y gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Y darlleniad o lyfr Ezeciel, y pedwerydd pennod ar ddeg ar hugain. Dyma mae'r Arglwydd y Meistr yn ei ddweud, Dw i fy hun am fynd allan i chwilio am fy nefaid, a dw i'n mynd i ddod o hyd iddyn nhw. Fel mae bugail yn chwilio am ei braidd pan maen nhw wedi mynd ar chwâl, bydda i'n dod o hyd i'm praidd i. Bydda i'n eu hachub nhw o ble bynnag aethon nhw ar y diwrnod tywyll stormus hwnnw. Dw i'n mynd i ddod â nhw adre o'r gwledydd eraill, dod â nhw yn ôl i'w tir eu hunain. Dw i'n mynd i adael iddyn nhw bori ar fryniau a dyffrynnoedd Israel, ble bynnag mae porfa iddyn nhw. Ydw, dw i'n mynd i roi porfa iddyn nhw ar ben bryniau Israel. Byddan nhw'n gorwedd mewn porfa hyfryd ac yn bwydo ar laswellt cyfoethog bryniau Israel. Dw i fy hun yn mynd i ofalu amdanyn nhw a rhoi lle iddyn nhw orwedd i lawr, meddai'r Meistr, yr Arglwydd. Dw i'n mynd i chwilio am y rhai sydd ar goll, a dod â'r rhai sydd wedi crwydro yn ôl adre. Dw i'n mynd i rwymo briwiau y rhai sydd wedi hanafu a helpu rhai sy'n wan. Ond bydd y rhai cyfoethog a chryf yn cael eu dinistrio. Bydda i'n gofalu eu bod nhw'n cael eu cael beth maen nhw'n ei haeddu. Dyma terfyn y llith. Dewch canwn yn llawen i'r arglwydd, rhown floedd orfoledd i graig ein iachawdwriaeth. Down i'w bresenoldeb a diolch, gorfolefwn yn fo a chaneuon mawl. Oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr goruwch yr holl dduwiau. Yn ei law ef y mae dyfnderau'r ddaear, ac eiddo ef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr ac ef a'i gwnaeth, ei bwylo ef a greodd y sychdir. Dewch addolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Oherwydd ef yw ein Duw, a ninnau bobl i fo a defaid ei borfa. Heddiw cewch wybod ei rym, os gwrandewch ar ei lais. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Mathew, gogoniant i ti, o Arglwydd. Pan ddaw Mab y Dyn yn ei ogoniant, a'r holl angylion gydag ef, yna bydd yn eistedd ar orsedd ei ogoniant. Fe gesglir yr holl genhedloedd ger ei fron, a bydd ef yn eu didoli oddi wrth ei gilydd, fel y mae bugail yn didoli'r defaid oddi wrth y geifr, ac fe esyd y defaid ar ei law dde, a'r geifr ar y chwith. Yna fe ddywed y brenin wrth y rhai ar y dde iddo, Dewch, chwi sydd dan fendith fy nhad, i etifeddu'r deyrnas a baratowyd i chwi er seiliad y byd. Oherwydd bûm yn newynog, a rhoesoch fwyd i mi, bûm yn sychedig, a rhoesoch ddiod i mi. Bûm yn ddieithr, a chymerasoch fi i'ch cartref, bûm yn noeth, a rhoesoch ddillad amdanaf, bûm yn glaf, ac ymwelsoch â mi, bûm yng ngharchar, a daethoch ataf. Yna bydd y rhai cyfiawn yn, yn ei ateb, Arglwydd, gofynnant, pryd y'th welsom di newynog, a'th borthi, neu'n sychedig, a rhoi diod i ti? A phryd y'th welsom di'n ddieithr, a'th gymryd i'm cartref, neu noeth, a rhoi dillad amdanat? Pryd y'th welsom di'n glaf, neu yng ngharchar, ac ymweld â thi? A bydd y brenin yn ei hateb, Yn wir, rwy'n dweud wrthych, yn gymaint ag i chwi ei wneud i un o'r lleiaf o'r rhain, fy nghymrodyr, i mi y gwnaethoch. Yna fe ddywed wrth y rhai ar y chwith, Ewch oddi wrthyf, chwi sydd dan felltith, i'r tân tragwyddol a baratowyd i'r diafol a'i angylion. Bûm yn newynog, ac ni rhoesoch fwyd i mi. Bûm yn sychedig, ac ni rhoesoch ddiod i mi. Bûm yn ddieithr, ac ni chymerasoch fi i'ch cartref, yn noeth, ac ni rhoesoch ddillad amdanaf, yn glaf, ac yng ngharchar, ac nid ymwelsoch â mi. Yna ateb hwythau, Arglwydd, gofynnant, pryd y'th welsom di newynog, neu'n sychedig, neu'n ddieithr, neu'n noeth, neu'n glaf, neu yng ngharchar, heb weini arnat? A bydd ef yn ei hateb, Yn wir, rwy'n dweud wrthych, yn gymaint ag i chwi beidio â'i wneud i un o'r rhai lleiaf hyn, nis gwnaethoch i minnau chwaith. Ac fe a'r rhain ymaith i gosb dragwyddol, ond y rhai cyfiawn i fywyd tragwyddol. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant i ti, O Grist. Mae'n wir i ddweud ein bod fel Cristionogion yn dda iawn yn canolbwyntio ar gariad ac aberth, ond mae'n bwysig i ni gofio cyfiawnder hefyd. Nid oes modd cael tegwch heb gyfiawnder, ac nid oes modd cael heddwch heb degwch. Ynghlwm wrth y gair cyfiawnder y mae'r syniad o farn. Nid oes modd darllen yr Efengylau heb osgoi'r syniad o farnedigaeth a'r un a ddaw i farnu'r byw a'r meirw i ddifynnu'r geiriau'r Credo a adroddwn o Sul i Sul. Dros Suliau tymor y Deyrnas, mae'r thema barn wedi bod yn flaenllaw yn y darlleniadau. Yn nameg y deg geneth, mae'r pum geneth ffôl yn cael eu beirniadu am beidio â pharatoi yn ddigonol am adael i'r olew yn ei lampau ballu, heb ddim ganddynt wrth gefn. Pan ddaeth yr awr, nid oeddent yn barod, collasent eu cyfle, a chaewyd y drysau, a doedd dim mynediad iddynt i'r wledd. Yn nameg y codai arian y Sul dwethaf, cafodd y gwas a guddiodd eiddo ei feistr er mwyn ei gadw'n ddiogel ei feirniadu'n llym am fod yn was drwg, diog a di-werth, am iddo beidio mentro ac anturio ar hyn a roddwyd i'w ofal. Bwriwyd y gwas hwnnw i'r tywyllwch eithaf. Ac yma, yn y darlleniad o'r Efengyl heddiw, cawn y drydedd o'r o ddamhegion yn y gadwyn o ddamhegion ar y thema barn, dameg barnu'r cenhedloedd. Cofiwn mai dameg yw hon, ond mae'n ddameg sy'n creu darlun dramatig a byw i ni wrth i'r gwahanol gymeriadau gamu ar y llwyfan. Mae'r drama yn dechrau â Mab y Dyn yn ei ogoniant, yn ymddangos a'r holl angylion gydag ef i gasglu holl genhedloedd y byd ger ei fron. Yna daw'r didoli, y gwahanu mawr rhwng y defaid a'r geifr, rhwng y trugarog a'r anhrugarog, rhwng y tosturiol a'r anhosturiol. Nid yw'r brenin yn dewis pwy sy'n ddefaid a phwy sy'n afr, y mae'n amlwg i bawb pwy yw pwy. Does dim dadlau, does dim cyflwyno achos. Y mae pawb fel petai yn gwybod i ba grŵp y maent yn perthyn iddo. Yr unig beth y mae'r brenin yn ei wneud yw didoli yn ôl ei golwg. Mae'n gosod y defaid ar ei law dde a'r geifr ar ei law chwith. Mae'r ddelwedd hon o'r farn yn un Iddewig iawn. Yn ein darlleniad cyntaf heddiw o lyfr Ezeciel, cawsom olygfa digon tebyg, gyda Duw, fel bugail, yn dod ac yn casglu ei braidd ynghyd yn gofalu amdanynt, yn chwilio am y colledig, yn rhwymo'r dolurus ac yn cryfhau'r gwan. Ond, ac fel pob bugail, roedd ganddo'r cyfrifoldeb o farnu rhwng y defaid bras a'r defaid tenau, i sicrhau nad oedd y defaid cryfion yn niweidio ac yn gormesu'r gwanaf. Wrth gwrs, darlun yw hwn o berthynas Duw â phobl Israel, Duw a'i ofal am yr amddifad, y gweddwon, y tlawd a'r estron, y Duw sydd yn barnu er mwyn i gyfiawnder ffynnu. Byddai gwrandawyr Iesu, felly, wedi bod yn hollol gyfarwydd â'r syniad bod Duw yn mynd i ddidoli a barnu rhwng y da a'r drwg er mwyn sicrhau bod cyfiawnder a thegwch i bawb. Ond i wrandawyr gwreiddiol Iesu, byddai neges y ddameg hon wedi ei synnu. Yn nhyb y mwyafrif, byddai Duw yn barnu yn ôl ffyddlondeb unigolyn wrth gadw gofynion y gyfraith. Y mwyaf ffyddlon a diwyd y byddai rhywun wrth gadw'r gyfraith, y mwyaf tebygol y byddai'n cael ei wobrwyo'n hael gan Dduw yn y dydd diwethaf. Ond nid felly yn y ddameg hon. Yn y ddameg hon y mae'r brenin yn barnu yn ôl y gofal y mae unigolion yn ei dangos i'r rhai sydd mewn angen, y newynog, y sychedig, y dieithr, y noeth, a'r carcharorion, ac wrth eu gwasanaethu hwy, y maent yn gwasanaethu Crist ei hun. Yr hyn sy'n hynod am y ddameg hon yw bod y dyfarniad yn dod fel syndod i'r defaid a'r geifr, y naill fel y llall. Wedi clywed y dyfarniad, y cwestiwn mae'r ddau grŵp yn ei ofyn i'r brenin yw, pryd y'th welsom di, a'th wasanaethu neu beidio? Oherwydd nid oedd yr un ohonynt wedi gweld y brenin a chael cyfle i ddiwallu ei anghenion. A dyma ni'n dod at wir neges ac ergyd y ddameg hon. Mae yn ôl ansawdd ein cariad tuag at ein cyd-ddyn y cawn ni ein barnu. Cariad dirodres ac anhunanol yw'r nod, cariad ymroddgar sy'n estyn allan mewn ffyrdd ymarferol i ddiwallu anghenion ein cyd-ddyn. Mae'r defaid yn cael eu canmol, nid oherwydd iddynt brysuro eu hunain yn bwydo'r newynog, ddilladu noeth, rhoi diod i'r sychedig, ymweld â'r claf, neu weini ar y rhai sydd mewn carchar, ac iddynt feddwl y byddai hynny yn plesio'r brenin ac felly yn ennill ei ffafr. Dim o gwbl. Yr oeddynt wedi gwneud hyn oll, oherwydd bod eu cariad tuag at eu cyd-ddyn a'u tosturi dros eu anghenion wedi eu gorfodi nhw i weithredu. Wrth wasanaethu'r anghenus, doedd y rhain ddim yn disgwyl unrhyw wobr, ond y wobr a ddaw o weld dioddefaint yn cael ei leddfu. Fel y dywed un diwinydd, mae cael y cyfle i wasanaethu yn ddigon ynddo'i hunan. Roedd y defaid, wrth edrych ar wyneb y newynog, yn gweld ond wyneb y newynog, ac yr oedd hynny yn ddigon iddynt weithredu wrth iddynt weld y ddynoliaeth gyffredin oedd yn perthyn iddynt. Yn wahanol i'r geifr, wrth gwrs, y rhain, wrth weld angen eu cyd-ddyn, oedd wedi cerdded yr ochr draw. A'i diffyg cariad a'i tosturi yn wyneb angen eu cyd-ddyn oedd eisoes wedi ei beirniadu. Mae'r ddameg hon yn ein herio ni i ystyried ansawdd ein cariad ni. Mae'n gwneud i ni feddwl ddwywaith am y ffordd yr ydym yn gwasanaethu Crist y Brenin yn ein bywydau ni. Fel mae'r ddameg hon yn dangos i ni, yr hyn y cawn ein galw i'w wneud yw gweld ym mhob un o'n brodyr a'n chwiorydd y ddynoliaeth sydd yn gyffredin i ni, a thrwy ei gwasanaethu, gwelwn ein bod yn gwasanaethu Crist. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, yn gymaint ag i chwi ei wneud i un o'r lleiaf o'r rhain fy nghymrodyr, i mi y gwnaethoch. Mewn gwasanaeth syml cariadlon, y gwelwn deyrnasiad Crist ar waith yn y byd. Lle bynnag y mae cariad brawdol, lle bynnag y mae cariad ymroddgar, lle bynnag y bo tosturi a thrugaredd ar waith yn diwallu anghenion ein cyd-ddyn, yno y gwelwn ni frenhiniaeth Crist yn trechu drygioni'r byd. Amen. Dywedwn y credo gyda'n gilydd. Credwn yn un Duw, y Tad, yr Hollalluog, gwneuthurwr nef a daear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un Arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr holl oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi ei wneuthur, yn un hanfod â'r Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Er ein mwyn ni ac er ein iachawdwriaeth disgynnodd o'r nefoedd. Trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o Fair Forwyn, ac fe'i gwnaed yn ddyn. Fe'i croeshoeliwyd drosom dan Pontius Pilate, dioddefodd angau ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau ac esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw'r Tad, a daw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r Mab, ac ynghyd â'r Tad a'r Mab, a gyd-addolir ac a gyd-ogoneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lân gatholig ac apostolig. Cydnabyddwn un bedydd er maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gadewch i ni weddïo ar Dduw, brenin y nefoedd ac arglwydd yr holl ddaear. Bendithia'r Eglwys, corff Crist, a gwna hi'n deilwng i'w hawlio ef yn ben arni. Gweddïwn dros yr Eglwys yng Nghymru, dros ein hesgobaeth a thros blwy Eglwys Dewi Sant. Tywys dy weinidogion i fod yn fugeiliaid da i'w praidd, yn ffyddlon ar air a gweithred. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Lledaena ysbryd cariad a gofal drwy'r byd, enwedig yn rhannau o'r byd sy'n cael eu hanrheithio â rhyfel a gwrthdaro. Bendithia'r rhai sydd yn gweithio i leddfu dioddefaint, a bydded i Lywodraeth Crist, Brenin y Brenhinoedd ac Arglwydd yr Arglwyddi, cael ei hamlygu trwy'r asiantaethau, mudiadau ac unigolion sy'n bwydo'r newynog, yn rhoi diod i'r sychedig, yn dilladu'r noeth, yn ymweld â'r claf ac yn gweini ar garcharorion. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Ysbrydola ein cymuned i ymboeni am y rhai sydd mewn angen, enwedig yr asiantaethau sy'n gweithio ymhlith y digartref a'r rhai sy'n teimlo'n gaeth mewn sefyllfaoedd o anobaith. Helpa ni ledaenu'r newyddion da am Grist yr Arglwydd ymhlith ein cymdogion a'n cydweithwyr. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Cofiwn ger dy fron bawb sydd yn ein cymunedau ninnau, sydd angen bwyd, diod neu dillad arnynt, y cleifion a'r rhai sydd mewn carchar. Trwy ddwylo dynol, dyro iddynt y cymorth hwnnw a ddaw trwy dy gariad a'th nerth di. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn dros y rhai a alwyd o'r byd hwn i fod gyda Christ. Trwy ei arglwyddiaeth ef dros y byw a'r meirw, dyro iddynt orffwys. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn yn hyderus yn enw Crist y Brenin. Dad trugarog, derbyn y gweddïau hyn, er mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Yr hwn gan yngddyn chwysu y gwaed yn ddafnau mawr, a gŵr fu gynt yn gwaedu ar groes rhwng nef a llawr, a'r un fu gynt yn gorwedd yn fyd mewn distafedd, sydd heddiw ar yr orsedd mewn gogonedd iswedd. Y tywysog mawr gyfododd heb ofn na braw na brys, a deiniog lu y nefoedd a'i dwg i mewn i'w lys. Darchefwch byrth, darchefwch, agorwch ddrysau draw, a brenin y gogoniant i'w ddwyfol lys a ddaw. Nid preseb ac nid croesau, nid bedd na dirmyg mwy, nid llefain crym na dagrau, na chwys, na chlais, na chlwy. Gogoniant ar ogoniant, am ddioddef is y nef, anrhydedd parch a moliant byth roddir iddo ef. Y mae'r Arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr Arglwydd. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw. Iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, sy'n arglwydd ar yr holl greadigaeth, fel y bo iddo gyflwyno i ti deyrnas fyd-eang a thragwyddol, teyrnas bywyd a gwirionedd, teyrnas gras a sancteiddrwydd, teyrnas cyfiawnder a chariad a thangnefedd. Felly, gyda llu'r angylion a holl gwmpeini'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn eu hemyn diderfyn o fawl. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Arglwydd Duw gallu hannerth. Nef a daear sy'n llawn o ogoniant, llawn o ogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r Arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr Arglwydd drwy wrando ar eiriau St Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr Arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r Arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torrodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr Arglwydd, hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein iachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn ennyd i fyfyrio ar y cymun bendigaid, ac ar orchymyn Iesu, gwnewch hyn er cof amdanaf. Gan gofio y troeon eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymun, Ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist. Gweddïwn gyda'n gilydd. O wynfydedig Arglwydd, mewn undod â'th bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Eucharist, dymunwn offrymu i ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid a'm corff, gan daer ewyllysio bod yn un a thîn wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un â thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid. Na fwyd fyth i ddim dy wahanu di oddi wrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, dyro i ni dangnefedd. Diolchwch i'r Arglwydd, oherwydd graslon yw, ei gariad sy'n dragywydd. Cydweddïwn. Deffro, Arglwydd, erfyniwn arnat, ewyllys dy bobl ffyddlon, fel gan ddwyn ffrwyth gweithredoedd da yn helaeth, y cânt eu gwobrwyo'n helaeth gennyt ti, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Mawr oedd Crist yn yr agwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn haeddu angau hun. Hynod fawr yw yn awr, brenin ef a daear mawr. Mawr oedd Iesu yn yr arfaeth, mawr yn y cyfamod hef, mawr yn Mhethlem a Chalfaria, mawr yn dod i lan o'r bedd. Mawr iawn fydd ef rhydd pan atgifir pethau cudd. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn. Mawr ei tegwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog teg ei lun. Mawr yw ef yn y nef, ar ei orsedd cadarn gref. Bydded i Grist y Brenin eich gwneud yn ffyddlon a chryf i gyflawni ei ewyllys a'ch dwyn i deyrnasu gydag ef yn ei ogoniant. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.